sais, maman, je me rappelle au tout début de mon séjour chez toi, moi qui ne connaissais que la faim, la vie dure, la douleur, le désespoir et les combats. J'ai pas toujours été un dur. J'ai été un joli petit chaton, me retrouvant en survie, et c'est là que ma vie a basculé. C'est là que j'ai connu mes pires moments. Ouf. Comment je pourrais t'expliquer tout ce qui m'est arrivé au travers des nuits glaciales, des échanges de combats, des marques dont j'ai écopé dans ma vie de chat errant, bravant le froid à chaque hiver, de la faim qui grugeait mon estomac, de ma santé qui en a pris un coup et des conséquences de tout ça. J'étais un triste vagabond de Châteauguay. Je me suis fait prendre au piège. J'en avais assez. 2 jolies dames sont venues à mon secours. Et toi, tu m'attendais déjà avec beaucoup d'amour. Tu sais ce qu'a été ma vie de chat errant, surtout par les résultats de mes prises de sang et de tout mon bilan. Dès que je me suis retrouvé chez toi, je n'étais pas dans un état pour réaliser quoi que ce soit. J'étais en souffrance. Tu m'as pris sous ton aile d'ange, maman. Le temps de me relever. J'ai vu dans ton regard ta pensée qui me disait « Je vais tout faire pour toi, mon tom-tom. Tu vas voir, je suis là. » Même si je ne te connaissais pas encore, j'ai su te faire confiance à ma façon. Ta voix douce et réconfortante et la chaleur de ta demeure m'apportaient le repos jamais connu auparavant. Je ne devais rester chez toi qu'un certain temps pour ensuite trouver une famille permanente, puis quelqu'un t'a proposé de m'adopter. C'est à ce moment que tu t'es aperçu que nous avions déjà tissé un lien, toi et moi, une complicité, qui t'apportait des fous rires et de la joie. Ma grosse binette de chat dure et bête t'avait déjà séduite, je crois. Tu savais qu'au fond, j'avais un cœur tendre à ma façon, et tu as su lire en moi une tendresse inouïe sous mes airs de gros grognon. Je me laissais vivre au son de ta voix rassurante, et jour après jour, je développais l'éblouissement dans mon étoffe de vieux grincheux. Tu as su plus d'une fois calmer mes douleurs et les comprendre, juste en me regardant vivre et m'apaiser par tes soins miraculeux. Les petites chansons portant mon nom que tu fredonnais ont ajouté un sens à ma vie de chat et comble de bonheur. Tu m'as offert une famille si débordante d'amour autour de moi, ce que je n'avais jamais connu auparavant. Rouler sur le dos dans un tas d'herbe à chat que tu parsemais ici et là pour moi et les autres petits abandonnés du loft, je ne connaissais pas ça. Ce furent des moments si glorieux pour un chat de combat comme moi. C'est là que les petites tapes se réalisaient sur les autres, bien souvent, mais jamais malignes, plutôt territoriales, car dans nos déboires, tout était un jeu. Tu essayais souvent de m'apprendre à jouer doucement avec les petits, mais dans mon cœur de dur à cuire, je cherchais toujours à régner dans mon loft, le loft de Tidley. Aurais-je cru un jour avoir cette veine de me retrouver dans un loft juste pour moi, avec une petite gang énervée? Dans un grand appart, sur le plateau à Montréal, avec la plus belle et la plus particulière des mamans minous, pour me comprendre et me dorloter en dessous du menton. Partout, sur ma toison. Quand tu entrais dans le loft en nous chantant des petites chansons et en nous racontant 1001 histoires de chats, nous étions si agités et heureux de faire partie de ta vie, Lulu, parce que nous devenions si importants à tes yeux alors que nous avions été expulsés des humains d'ailleurs et tellement déçus d'eux. Tu nous annonçais en plein délire ou en repos à ta deuxième famille, celle de ton journal de Facebook, où nous devenions des stars sur le plateau pareil à celle d'Hollywood. Nous qui auparavant n'avions jamais touché le cœur des gens. Je me suis fait des copains et je les ai brassés un peu avec mon air de coquin, mais pas vraiment malin. Je me suis fait des blondes, dont une que j'ai perdue, Fanfreluche, partie trop tôt pour le royaume des chats. Une autre que j'ai adorée, Fifi et sa petite patte cassée. J'ai vu partir quelques amis du loft pour une gentille famille et d'autres pour l'éternité. J'avais tout ce qu'il fallait pour être heureux, des minouches, mon arbre à chat, la fenêtre, la chaleur, le dessous du futon pour me cacher des intrus, mes copains et toi. Toi qui te demandais bien
comment ma santé allait s'épuiser à cause de ce foutu VIH félin. Qui, comme une épée de Damoclès, allait un jour me faire sombrer. Tout se passerait si vite, Lulu, et tu le savais. Nous n'avons pas vu venir ce coup. J'ai eu trop mal, ce fut fatal. Malgré le doute, mes heures étaient comptées, le verdict est tombé. Tu as pris soin de moi cette nuit-là, en devinant que c'était nos derniers moments ensemble. Le matin même, tu as été si forte pour moi, Lulu, contre toi-même. Tu as fait le nécessaire pour que je ne souffre plus. Tu m'as toujours promis que j'aurais les meilleurs soins, la meilleure qualité de vie, et que jamais je ne souffrirais au-delà de mes capacités. Tu as respecté ton pacte. Serein, j'ai traversé le pont, maman, avec un souvenir, ton doux regard posé sur moi, enveloppé dans la chaleur de tes bras. Tout doucement, comme un papillon léger, j'ai quitté avec un sentiment de plénitude et je suis monté en altitude. Je suis là, maman. Tu ne me vois pas, mais je suis là, dans mon loft, le loft de Tidley. Je veillerai sur Fifi et les amis, je te le promets. Continue pour moi ton combat, pour que tous les oubliés de la terre puissent connaître cette chance phénoménale que j'ai eue, moi. Merci pour les 2 merveilleuses années que j'ai vécues avec toi, maman Lulu. Je ne t'oublierai jamais. Ton Tidley, ton bien-aimé.